Assalamualaikum bunda-bunda semuanya. Ini ibu lagi batuk nih ya bun ya. Batuk pilek, jadi mau bikin obat alami dari kebun sendiri ya bun ya. Ini jeruk nipis diperas, taruh di gelas ya bun ya. Perbandingannya bisa 1:2 ya bun. Jeruk nipis dipotong, diperas di gelas dan dicampur dengan kecap ya bun. Perbandingannya 1:2 kurang lebih. Setelah itu diaduk-aduk ya bun ya. Nah, setelah campur nanti tinggal minum ya bun ya. Insya Allah nanti batuknya reda dan sembuh. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.